ganol y ieir ar y ceiliogod, a mae yna sŵn yma, ond does a ddim sŵn man hyn, achos mae gennau gwmni rhywun addfwyn ac arbennig iawn. Dilwyn Green, chi'n o lew. Neis cyfarchu i'r eto. Trwytha, os dwi'n cofio'n iawn, chi oedd yn berniadu yma. Ia, Chad, ia. Ond ddim tro yma. Dim tro yma. Sa chi'n meddwl ydw i efo'r results wedi gael, ond na rhyw foi wedi dod o Nottingham wedi dod yma heddiw i wneud y job. Na fo, ond gysach chi gystadlu, a da chi wedi cael llwyddiant ysgubol, Dilwyn? Do, dwi wedi cael gyntaf o ia silci yma, a gael yn y dosbarth yma. Mae yna rei eraill, dwi wedi cael cyntaf efo iar gold yma. Ie. Ail efo'r gilio gold yma. Yn y dosbarth yma, dwi wedi cael gyntaf a gael, ond dwi wedi cael gyntaf efo cwan arall un eleni, ferch hon. Di hwnna'n ferch i hwnna? Yndi. Ond dwi'n bod yn lwcus ydy, mae hon sef yma, mae wedi cyrraedd bob dim yn y light breed. Bech chi feddwl light breed wan, achos bod i'n wyn? Na ci, Migon, Legons, Minocas, Anconas, Aracanas, so mae yna thoman o fris eraill. So mae oedd yn y knockout. O ie. A honna ddoth i'r brig. Honna ddoth i... Be sy'n mor arbennig amdani, Dilwyn? Wel... Tynwch chi allan? Tynnu ni allan. Se fi ddal na chi? Yndi. Swn i ofan dal nhw lawer, achos mae'n edrych yn eitha, meddiwch i fi, flimsy. Wel, dwi wedi arfer handle hon, mae hon wedi cael ei magu, fi sy'n magu, wel, fath yn magu rei fi'n hun. Right. Ond beth sydd dda efo hi ydy, os da chi edrych yn iawn, adag yma o'r flwyddyn, mae condition o chwarae, os da chi'n gweld hwnna, os am un plian allan o ffordd. Na, gos. Mae ni gyd yn dwad. Ond hefyd, beth ni'n edrych o beth arall am y bryd, ti isio 3 yn y ffrynt a 2 yn y cefn. A beth dwi'n lwcus efo yma ydy, mae yna lot o silkis, os da chi'n edrych ar ei eraill, dyn nhw'n efo'r blew yn pys canol. Mae hon efo nhw. So, bosib iawn hefyd, hynna pam bod ti wedi dod ymlaen. A hefyd, dwi'n newi agor i adenydd i chi wan. Os am un adenydd allan o le, fel reol adeg yma flwyddyn, mae adar yn gwrthwn blyan neu ddau. Ie. A anffodus, mae pobl dod nhw i Sioe, ond i beidio disgwyl gormod. Right. A efo hon, dwi'n gweld sgada hi a gen i lob, os chi edrych yn iawn, lob glas neis efo yma. A well, I know. Mae yma wattles nhw yn twyll. I be nhw? Wattle nhw. Wattles? Ie. Mae nhw'n twyll. Ambas rei, y ffolta ti'n gael ydy, mewn silkis ydy, fod nhw'n goch i fath o llygad twyll gyn hi. A rei efo ffolt, efo llygad coch. Iesgob, Dafydd. Dwi wedi cael addysg hwnna mewn dim o dro. Mae yna lot, a pan dwi'n sbio yn y dau tos yma, mae nhw, da chi'n gweld dau, amball un, jyst un sy'n dod allan, lwch. Jaw. A fyna mae rwy'n dod allan? Fyma mae rwy'n dod allan, mae'n dydwy am bod, os dwi'n neud 2 mysad i fyna, rhwng y 2 sgwm. Da chi'n mynd i dweud os mae'n dydwy am bod bantan bach di hi. Mi'n sefyll lor o gofn rhywbeth allan. O na, mae di... Mi'n dydwy'n farod eddiw. Mae di dydwy ar y ffordd lawr o Pensoryn. Be yn y car? Ia. Ffordd chi dod o'n o gyd lawr, gynnech chi waith, cario bob peth. Fan neu be? Wel, dwi'n dod efo ffrind fi Arwel, a dwi'n nabod mae Arwel efo chwiad. Ond dwi'n nabod Arwel oes o'n i 11. Right. So, a mae o, wel, 10 oed oedd o, o gyda fo silkis adeg yna, ond dwi'n gyda fo chwiad. Right. So, da ni'n dod lawr efo'n gilydd, da ni'n fet fawr, da ni'n dallan efo'n gilydd am fiod. Lle ydych chi'n mynd heno am ddiod? Dwi eisiau gwybod fydd na ddathlu heno fydd. Sy'n licio mynd, ond anffodus, dwi'n gweithio yn Ysbyty Gwynedd, Bangor. So, dwi'n gorfod gweithio. Wel, beth o ran amser ydw i, ond y beth ydy, rhaid mi ddisgwyl tan dydd Iau i gael celebration. Dwi off di Iau, di Gwener, am dros wsos. Dwi off di Gwener, ffoniwch chi Dilwyn. Lle da chi eisiau mynd? Gwch chi ddewis. Chi dy bos, diolch yn fawr iawn. Dwch o honna fo chi. A o'n i. Roedd yn o fewn rhag ofan, dwi'n hanner ofni. Diolch am y sgwrs Dilwyn, a llon gyfarchiadau mawr i chi. Yw'r sgwyd eich llew chi to.